Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Pon Wuku Ukir, tanggal 23 September, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, prakanti samian baga dahat kabuatang di sajeroning digelis ngwaliang Peken Badung miwah Peken Kumbasari. Pamulihan wusan banjir dados amongan samian angga saha saling sokong pantaraning pamrintah, komunitas miwah masyarakat Kota Denpasar. Ring sajeroning pangupaya pamulihan wusan banjir ring Peken Badung, Peken Kumbasari miwah Tukad Badung, muatang panyarengan samian baga sane becik. Pamrintah miwah krama kaaptiang sida mautsaha saling sokong ring sajeroning digelisang pamulihan inucap. Nglintangin makudang-kudang parikrama sane kamargiang wusan banjir inucap, pamrintah miwah krama masikian antuk mresihang luu ring wewidangan Peken Badung miwah Kumbasari, malarapan ngicenin wantuan sosial majeng para pedagang mangda wewidangan inucap sida nglimbak sakadi jati mula. Pamargi inucap ngedautin krama antuk tedun sareng-sareng masikian, utamanyane yowana Denpasar. Awalnya saya cukup kaget dikarenakan ini sudah jadi 2 minggu sejak banjir pertama kali. Tapi kondisinya itu masih seperti ini, masih sangat parah gitu loh. Saya kebayang pada saat hari kedua, mungkin H+1 atau H+2 dari kejadian ini itu mungkin lebih parah daripada ini. Cuman berkat dari kerjasama saya dan juga Paskibra Kota dan lain serta peserta pembersihan yang lain, ini bisa berjalan dengan baik. Kalau dari saya sendiri sih, tolong lebih diperhatikan lagi ya untuk hal-hal di luar ini, karena kebersihan itu adalah hal yang menurut saya itu sangat penting ya, dikarenakan itu kan berfungsi buat masa depan kita juga. Kita masa depan kita tuh bergantung pada kebersihan. Gimana kalau misalnya kita tuh hidup di masa depan dengan kondisi banjir seperti ini gitu loh. Kalau misalnya nggak ada partisipasi dari orang-orang dari Bali kan kelihatannya tuh kayak cuma segini-segini aja yang kerja. Silih tunggil pedagang ring Peken Badung sane keni banjir, Ketut Wati, ngaturang parama suksma ring sajeroning wantuan sane sampun kaicen olih pamrintah miwah kramane antuk digelisang pamulihan wusan banjir inucap. Wah, nggak bisa berkata, saya suatu segini udah lari saya. Tak selamatan ikannya semuanya, nggak bisa nyelamatin. Udah segini airnya, soalnya saya kan pinggir kali, takut saya. Ya, senang saya lihat teman-teman bersihin, syukurin saya masih hidup gitu. Apa disampaikan, bilang aja terima kasih gitu aja. Udah dikasih bantuan, senang saya gitu. Itu aja bisanya bilang apa. Oh, hanya dah hanyut. Ya, syukur-syukuran, mudah-mudahan supaya dak bencana lagi. Pungkuran, kaaptiang pamrintah miwah krama sida becik maprakanti masikian mresihang tur nreptiang kawentenan palemahan antuk nglantur. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, wusan langkungan awuku mresihang Tukad Badung, masyarakat Kota Denpasar raris maprakanti antuk nglanturang mresihang Peken Badung, Peken Kumbasari, miwah selantang Tukad Jalan Gajah Mada, Denpasar. Parikrama inucap pinaka pahan antuk ngwaliang malih wewidangan inucap. Utsaha mabersih inucap kamargiang pantaraning pamrintah miwah komunitas lingkungan Kota Denpasar. Pabersihan kakawitin ring wewidangan Peken Badung miwah Peken Kumbasari, raris mresihang luu selantang Tukad Badung sane magenah ring Jalan Gajah Mada. Wusan awuku kantun kapanggih sisan luu sangkaning banjir, ngawit saking luu plastik, organik, miwah tukad dados daken sangkaning sedimentasi. Makudang-kudang baga tedun sakadi TNI Polri, Paskibraka Denpasar, kantos komunitas lingkungan Kota Denpasar. Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara ngaturang parama suksma ring sajeroning panyarengan miwah wantuan samian kramane. Paiketan dane taler nugesang, parikrama inucap wantah matetujon ngwangun rasa eling, indik mabuatnyane kabersihan palemahan, mawinan agengnyane kawentenan luu. Panyarengan kramane katureksain dahat kabuatang, utamanyane antuk ngemit kabersihan ring wewidangan soang-soang. Hari ini kan sebenarnya juga kita memperingati, apa namanya, Hari Kebersihan Dunia. Dalam Hari Kebersihan Dunia ini kita serempak di Kota Denpasar melakukan gotong royong. Kita kita juga melibatkan desa adat dan banjar-banjar yang ada, terutama di sepanjang Tukad Badung ini. Kami sudah berkoordinasi dengan Jero Bendesa Adat Denpasar dan Jero Bendesa lainnya sudah siap untuk menurunkan warga adatnya untuk gotong royong. Dan kita di sini, di Pasar Badung, kita juga melakukan gotong royong antara pemerintah dan komunitas masyarakat yang ada di Denpasar. Ya, dari LDI juga ada, dari PJNU ada, dari Inti Bali ada, TNI Polri juga ada, dari anak-anak Paskibraka juga ada, dari pemerintah ada. Nah, yang sebenarnya itu adalah ingin kita membangun bahwa kebersihan ini adalah kita doronglah semua masyarakat untuk, ya, dalam hal ini pemerintah, karena beban volume sampah cukup tinggi, kita butuh dukungan partisipasi masyarakat, terutama di lingkungannya masing-masing untuk saling menjaga kebersihan. Ya, yang harapan kita kan biar kita tetap boleh bangkit kembali seperti dulu, para pedagang bisa beraktivitas, sungai-sungai bisa kita normalisasi, rumah-rumah yang rusak kita segera perbaiki, walaupun warung-warung masyarakat yang kerendam air kita bisa segera perbaiki. Jadinya ya biar kita Denpasar bangkit lagi lah gitu sih. Kami pun tidak masyarakat, kami pun pemerintah mengakui kesalahan kita, kekurangan kita, tapi bagaimanapun juga masyarakat harus juga mendukung kebersihan. Kalau ada sampah jangan dibuang ke sungai. Kan minimal ya kita bisa, apa namanya, menjaga ikut lingkungan kita dengan baik. Kalau kami kan hanya membersihkan, kalau tidak dukungan dari pemerintah, masyarakat terutama kan tidak bisa juga kita lakukan. Parikrama mabersih inucap kaaptiang nangiang gegiras para pedagang antuk mawali maparikrama sakadi jati mula, tukad digelis normalisasi, saha wangunan rusak digelis kabecikang, kramane mangda nyarengang antuk mersihang palemahan sane nglantur, mangda kahanan mawali mamargi sakadi jati mula. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik nglimbakang drainase alami. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Program kehamilan yang direncanakan memberikan dampak baik bagi kesehatan ibu dan bayi. Peluang menciptakan keluarga berkualitas pun akan semakin besar. Bagi pasangan yang sudah menikah, mari kenali berbagai alat dan obat kontrasepsi. Ada banyak pilihan yang tepat, aman, dan nyaman untuk Anda. Untuk menunda kehamilan, untuk menjarangkan kehamilan, dan agar tidak hamil lagi, Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, banjir sane nglintang ring Bali galahe lintang, nugesang malih indik mabuatnyane antuk ngemit palemahan. Mawinan silih tunggil pamidabdab banjir, kirangnyane kawigunan drainase alami, sangkaning alih fungsi lahan tur mauahnyane tata ruang. Drainase alami Sayuaktinnyané sampun wénten duké riin, anutin topografi miwah bentang alam Bali, tukad, jalur sekunder kantos saluran tersier, pinaka paan sistem drainase alami anggén genah embahan yéh ujan alami ka tanah wiadin aliran utama, nanging risampun nglintangin galah, tata ruang mauwah, tur akéhnyané pawangunan ngawinang kawigunan fungsi drainase alami nampénin pikobet. Dekan Fakultas Teknik Universitas Warmadewa, Profesor Doktor Insinyur I Nengah Sinarta maosang, sistem drainase buatan kawangun antuk nyokong pabuat modern, nanging kapasitasnyané akidik saihang sareng drainase alami. Raris ritatkala sabeh deres antuk curah hujan tinggi, toya sané sapatutnyané sida ngresep ring tengahing tanah, samaliha numpuk ring saluran buatan kantos ngluap dados banjir. Pikobet inucap sayan kaon, mawinan kawasan tangkapan air anggén nglimbakang ujan miwah saluran alami nampénin pikobet. Nénten wénten konservasi miwah utsaha ngawaliang fungsi drainase alami, sistem drainase buatan nénten sida nampung kawéntenan toya sané ageng. Karena perubahan tata ruang, ada pembangunan yang lain juga, ada pembangunan, perubahan ekonomi, sepertinya fungsi agraris itu berubah. Ya, jadinya kalau kita membuat sistem drainase yang baru, harusnya sistem drainase buatan yang memang terkoneksi dengan sistem drainase utama. Kalau kita memang mau menghindari banjir terjadi, jadinya fungsi-fungsi drainase alami yang dulu itu harus kita kembalikan lagi. Kemudian kita harus memang benar-benar konservasi mana daerah-daerah yang menjadi tangkapan air hujan, yang menyalurkan air hujan itu ke sistem drainase buatan ini. Jadinya jangan sampai ya air itu tidak terserap ke dalam tanah, tapi masuk ke dalam sistem drainase buatan yang bentuknya lebih kecil daripada sistem drainase alami yang sudah ada. Salah satu drainase alami yang paling tidak adalah sungai. Kemudian jalur-jalur subak itu, jalur-jalur tersier subak itu, itu adalah sistem drainase alami dan itu harus kita pertahankan dan itu menjadi sistem drainase yang sebenarnya sudah mengikuti bentuk topografi dari wilayah tersebut. Banjir sané nglintang ring Bali dados pangéling, yéning pawangunan nénten sida nilarin kawéntenan palemahan, nangiang malih kawéntenan drainase alami dados pamargi pinih becik, mangda bencana sakadi inucap nénten kapanggih ring galah pungkuran. Yana, Bali TV. Indik masikian mersihang sisan banjir. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. Ahn Jong-shin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Ploomai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Ploomai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini masukkan ke saringan bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Ploomai Eco ini yang satu batang ini itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Oke. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Flume Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua. Ini bar dua, ya? Dua. Oke. Heeh. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Oke. Nah, ini sih sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Flume Eco. Pamiarsa, wusan banjir kramane rajeg mabersih ring sawatara genah. Rauh mangkin sampun nyansan becik, sakadi kapanggih ring wewidangan perumahan Grand Kori, sane sadurungnyane margi matutup empetin luu, rauh mangkin sampun sida kalintangin olih kramane. Asapuniki kahanan ring perumahan Grand Kori Ubung Kaja, utamanyane ring peteluan jembatan nuju perumahan Grand Kori, sadurungnyane naenin katutup sangkaning kantun akeh luu, sakadi carang kayu sane anyut ritatkala banjir, rauhe mangkin margi inucap sampun sida kamentasin, risampun kramane maprakanti sareng pamrentah desa wiadin sukarelawan. Endut sane nyemerin taler sampun kabersihang, banjir wantah kantun nyisang margi miwah wangunan sane rusak. Pabersihan taler kamargiang ring tukad, antuk ngangkut luu mangdane tukade mawali sakadi jati mula. Akehnyane genah sane patut kabersihang, majanten muatang galah antuk mersihang wewidangan sane keni wusanan banjir. Tetujonnyane, mangda digelis mecikang parikrama kramane. Makudang-kudang wantuan taler kalimbakang saking samian baga kramane, majeng para korban banjir ring Ubung Kaja, rumasuk perumahan griya selaras sane keni wusanan ageng banjir. Tim Liputan Bali TV. Indik arsitektur Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, ngawigunayang arsitektur tradisional Bali ring pawangunan akomodasi pariwisata sakadi hotel miwah vila, katureksain dados panaut utama majeng para wisatawan. Indike inucap kawedarang olih Putu Indra Klinsmanata Pinatih pinaka angga pariwisata ring Bali. Kapanggih ring Desa Pecatu, manut Putu Indra, akeh wisatawan mancanegara wiadin domestik sane rauh ka Bali, tios wantah ngaksiang pakantenang alam, nanging taler ngrasayang sarin pamargin budaya otentik. Silih tunggil tata cara antuk nyobiahang sarin pamargi budaya inucap, inggih punika nglintangin arsitektur. Arsitektur Bali maderbe karakteristik unik sane nenten sida kapanggih ring genah sane tiosan, wenten seni, filosofi, tur spiritualitas sane kukuh. Yening wisatawan nginep ring Bali, sida ngawigunayang gaya inucap. Tios genah mararian, taler sida ngrasayang budaya Bali inucap. Putu Indra ngwedarang, paan sakadi gerbang Candi Bentar, ukiran kayu ring pintu miwah jendela, ngawigunayang batu paras miwah alang-alang, saha penataan ruang anutin ajahan Tri Hita Karana, makasami pamargi inucap dados paweweh, sane ngunggahang indik kaseimbangan manusa majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, manusa sareng manusa, miwah manusa sareng palemahan, sane katelebang nglintangin wangunan sane adung sareng palemahan. Dan percaya bahwa tamu yang datang ke Bali itu tidak hanya tentang tamu yang berlibur secara pariwisata dunia malam atau ke pantai, mereka juga datang dalam bentuk mempelajari budaya. Kami meyakini sesuatu yang dikatakan oleh orang banyak itu sudah ketinggalan zaman atau mungkin dikatakan berbeda, itu dikarenakan satu, mungkin proses pembangunan yang membutuhkan biaya, bangunan yang membutuhkan waktu, dan bangunan yang membutuhkan ketelitian dan ketelatenan dari seorang undagi untuk menciptakan masterpiece yang bisa terlihat dalam bentuk bangunan Balinese. Duaning akeh pawangunan anyar sane ngawigunayang gaya modern, Putu Indra ngaptiang para pengembang saha sane nuenang akomodasi, mangdane sida ngemit becik nganggen budaya lokal. Dane percaya yening arsitektur Bali pacang setata anut adung tur madue ceciren khas utama ring tengahing industri pariwisata sane sayan nglimbak. Indrawan, Bali TV. Pamirsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.